Agak lambok bunyinyo ibu-ibu. Awak lai panuah di surau. Tapi lambok je bunyi manjawek salam ambo tu. Ulang baliak. Ku tanam pinang rapat-rapat, agar puyuh tak bisa berlari. Jawab salamku kurang semangat, ku ulangi satu kali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafal anam wa sahibil maqamil a'la wa kamala su'uda bi akrami mauludin hawa syarafan wa fadla. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Faqala Allah Ta'ala fi ayatil ukhra, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahu maulanal azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Bako batujuah urang tu nan manjawek, eh. Alah. Ado baa dah. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado Bapak Pengurus Masjid Nurul Iman Palambayan beserta jajaran. Satunyo salam kemuliaan kapado Bapak Wali Nagari Sintuak atau yang mewakili, kapado Ibu Camat atau yang mewakili, kapado Bapak Korong dihormati, seterusnyo salam kemuliaan kapado staf-staf, dan kapado ibu-ibu salaku bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari, iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah nan ambo hormati, kito yang hadir pado pagi hari kini ko, nan di tanai lantai, nan di lingkuang dindiang, yang disungkuik atok, mulai dari nan tumbuah gigi sampai nan indak tumbuah gigi, dihormati. Ya, Mak? Ado di siko ko nan indak tumbuah gigi lai? Ah, nama nan indak tumbuah, niang je lah, deh. Ah, dihormati. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri, kito selaku hamba yang daif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut, ibu bapak. Roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, kan lai badatak jo jantuang awak? Lai, cubo latakan tangan awak di dado, lai mangarik-ngarik juo raso, eh. Lataklah dulu, lai sakali je. Oh, lai taraso. Alhamdulillah. Pia dulu urang dak badatak jantuang awak do lai ngko. Pinyo iduik juo. Ko patuik dipertanyakan ko. Darah masih mengalir. Itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai awak. Kalau lah santano suatu saat nanti amak jo apak, Urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang. Di sikolah pentingnyo di kito perlunyo ilmu agamo. Iyo, Bo. Mangko diadakan bana wirid pengajian ko kan awak bahwasanyo iduik tu kan ka mati. Iyo, mano tu? Dunia ka baakhiraik. Kalau andaikan ndak ado mati ko, Bo, ndak usah je lah awak ko mangaji. Ambo ndak lah kini ko, maa, kalau ndak ado lah mati ko, ndak lo amuah untuak manjadi penceramah ko doh. Cak lah ambo manuang-manuang di rumah lai. Cak lah ambo kini ko pi main ka tapi pantai dak. Ado manfaatnyo. Tetapi dek ambo kini ko ka manampuah iduik ka mati, tu mangko amuah ambo mangaji. Awak kali model tu? Iyo iduik ko mati sudah ko lain ka ditampuah. Iyo bana lah. Dek mangko awak ka mati tu mangko awak mangaji. Sabab rumah nan besar nanti akan berpindah ka rumah yang sangat sempit. A tu nan sangat sempit, Tuanku, yaitunyo alam kubur. Di ndak ado nan kito panggaan doh, Mak. Kito caliaklah kini dek awak, barapa banyak urang hidup di atas permukaan bumi ko, tetapi sampai kini alun Allah izinkan untuak satu wirid takah iko doh lai. Barapa banyak lo kito caliak kini ko urang masih hidup, Allah izinkan hidup di atas permukaan bumi, tetapi alun Allah panggil untuak satu mangaji ko doh lai. Barapa banyak lo kito caliak kini ko tetangga awak, dunsanak awak, sanak famili awak, Allah beri kekayaan. Kok pitih lah banyak, tetapi sampai kini ko merasakan sakit, dan sakit ndak bisa menikmati hidup dan kehidupan. Kito yang hadir pado pagi kini ko, amak jo apak, ko urang nan nyo piliah-piliah di Tuhan je ko mah. Baa ko sampai dipiliahnyo awak di Tuhan, Tuanku? Dek karano ndak buliah di Tuhan tu awak masuak ka dalam narako. Rancak awak tu. Ibu-ibu jo apak-apak yang hadir pado pagi kini ko, iyo rencana awak masuak ka sarugo ko? Ndak ado taniaik singgah di narako gak sabanta doh. Singgah di narako gak 2 hari je baa nyo. Ndak lo amuah doh. Atau satu sangah hari je lah awak samo awak. Ndak lo amuah doh. Tu masuak ka sarugo yo awak neh, eh. Maningan sumbayang lai ado. Iyo sabana luruih jawek, eh, Pak. Sabana luruih jawaban ibu-ibu di siko ko. Sumpah. Ah, iyo lah sarantak jawek, eh. Alhamdulillah, selalulah kito bersyukur kepada Allah dengan melafazkan alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Kalau guru-guru awak maibaratkan makna syukur ko, mak, simpang ampek suko mananti, padang tujuah mako pinaga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Ah, ko lah sehat panyakiknyo, Bu, nan suhu ndak nyo caliak-caliak doh lai. Ko lah sanang panyakiknyo, mak, urang nan manolongan maubeknyo nyo pagunjiangan lai. Eh, nyo mentang lah sehat panyakik kito, amak jo apak, nan suhu tetap dicaliak. Sakali-sakali diantaan juo roti ka e. Sakali-sakali diantaan juo kini ko makanan ka e. Sakali-sakali diantaan juo samba ka e. Tu baru dapek di kito makna syukur tu, amak jo apak. Iyo tu? Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, penghulu sagalo nabi, imam sagalo rasul, tantunyo kapado Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi, seorang rasul peras keringat banting tulang, walaupun dicaci maki, diusir dari tanah air sendiri, namun Nabi Muhammad tu, amak jo apak, tetap istiqamah di dalam menegakkan agamo Allah ko, yang tak lapuak kena ujan dan tak langkang kanai paneh. Ko mah agamo nan kito pacik arek kini ko, nan kito ganggam taguah. Tagak jan bapaliang, amak jo apak, duduak jan sampai bakisa. Buliah tagak bapaliang, bapalianglah tampek tagak awak, tapi di tanah nan sabingkah. Buliah-buliah bakisa tampek duduak awak, bakisalah, tapi di lapiak nan sahalai. Kito pacik arek ni agamo nan diperjuangkan Nabi ko, mak, deh. Yo, mak. Ah, perbanyak bersalawat kapado Nabi. Lai dapek di amak jo apak salawat tu, tu. Lai amuah mairiang an ungku basalawaik ka Nabi? Nan ma nan indak dapek ngarik-ngarik an je muncuang awak. Kan takah-takah dapek lu bunyi tu. Nan ndak buliah ungku basalawaik awak mangamek je. Ah, tu ndak buliah tu doh. Yo, Mak? Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin shahibil busyra, shalatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil. Ah. Iyo lambok tibo di ujuang, eh. Kalau pangka tadi di ungku mairiang an, ah, nyo ndak tangguang lo dareh, eh, dah. Tah iyo dapek antah indak deh. Eh. Ah, tetapi lai mairiang an ungku, amuah lo dapek deh. Ah, kalau dapek dek awak ujuang, eh. Alhamdulillah. Lah tu ujuang nan paralunyo. Ndak nak dapek dek awak pangka ujuang, eh. Nyo kalau nasib kito mapa salawaik ko, Mak, alah banyak palupo awak kalau umuran sagiko ko. Yo, Mak? Lah mulai awak palupo. Ibu-ibu di siko ko ni hobi palupo tu. Nyo lupo tu samo jo ndak takana tu nyo tu. Ambo lupo, Mak, iyo ndak takana dek ambo doh. Tapi kalau ndak lupo ambo, insyaallah takana dek ambo. Kalau dek awak? Samo aja ya. Ahli samo. Ah, jadi banyak-banyaklah baco salawaik tu. Tu a namo salawaik nan ungku baco sabanta tu, tuangku? Tu salawaik busra namonyo tu. Kalau lai amuah awak mambaco salawaik busra tu 41 kali setelah sumbayang subuah, a hajat nan kito mintak ka Tuhan, insya Allah nyo kabulkan di Tuhan. Ya, Mak? Ah, awak lah awak aman ko. Manga 41 kali ngku, tangah 200 kali awak aman. Tangah 200 kali ko bara ko? 150 kali ngku. Lah mamintak awak ka Tuhan ngku, tapi pintak awak alun nyo palakuan di Tuhan doh lai ngku. Ah, masalah itu ngku. Jan sampai bosan awak, jan sampai bosan awak mamintak ka Tuhan. Jan sampai putus awak dari rahmat Allah. Kadang-kadang caliak dulu, koreksi diri awak. Ah, salamo ko pintak nan kito mintak ka Tuhan, ya Allah, ubahlah iduik ambo lai Tuhan. Ambo ndak talok dek ambo iduik takah ko taruih doh Tuhan. Lai ambo kini ko punyo laki Tuhan, tapi ndak raso punyo laki je raso e doh. Ado lo urang takah tu lai balaki tapi ndak raso punyo laki doh. Lai ado anak awak Tuhan tujuah urang Tuhan, tapi ndak urang katujuahnyo doh. Ah, ko lah maupek-upek awak ka Tuhan namo e ko amak jo apak. Yo tu. Nan awak ndak buliah putus dari rahmat Allah. Walaupun lah 1000 kali awak mandoa ka Tuhan, jan sampai patah samangaik mandoa ka Tuhan. "Ud'uni astajib lakum." Mintaklah kepadaku, kato Allah, pasti ambo kabulkan. Nyo kadang doa tu ado nan ditarimo Tuhan, ado lo nan indak, Mak. Kadang ado lo anduang ko mandoa, ibu ko mandoa, mamintak baliak mudo, eh, ma amuah. Ma lo amuah awak mintak baliak mudo. Kadang ado lo tu awak mandoa ka Tuhan ko mintak cantik, baa ka cantik, eh, awak umua lah lanjut. Eh, ndak? Oh, supayo muko awak ko mulus tu ko mamintak awak ka Tuhan, baa ka mamintak umua lah 18 tabaliak. Eh, Mak? Lah bantuak taruang bauan muko tu mah tu, kalau 18 tabaliak tu. Lai nampak dek Mak taruang bauan ko? Baa bantuak e? Ah, tu. Ah, takah tu. Jadi, mintak a yang patuik ka kito mintak ka Tuhan. Basyukur awak banyak-banyak. Banyak-banyak awak kini ko maingek Allah dan maingek Rasulullah. Usahokan dapek salawat tadi tu deh. Kalau ndak dapek dek awak tu, malah lah awak iriangan ambo tadi basalawaik. Mudah-mudahan ditunggunyo awak nanti di hari kiamat di Rasulullah. Kalau guru-guru awak maibaratkan salawaik ko, Mak, oto Mak Etek jo oto Mak Datuak pai manambang ka Kota Padang, sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun amak jo apak bana kini ko basalawaik ka Nabi, lah babuiah muncuang awak basalawaik ka Nabi, nan ka salamaik nanti di hari kiamaik tantu awak. Ibu-ibu nan ado di siko ko jo apak-apak, bilo je awak basalawaik ka Nabi? Sadang duduak, Basalawaik ka Nabi sadang tagak, basalawaik ka Nabi sadang lalok, basalawaik ka Nabi sadang bagunjiang. Ha. Sadang bagunjiang basalawaik juo ka Nabi, tapi di celah-celah bagunjiang tu masuakan salawaik saketek. Ha, ya. Ha, tu. Di kasudahannyo tu ndak jadi awak bagunjiang lai, Tuanku. Ancak tu kalau ndak jadi. Ha, tu kehebatan salawaik. Jadi kegunaan salawaik ko dek awak adolah, satu, Nabi diberikan salawat, satu kito basalawaik ka Nabi, atau sakali kito basalawaik ka Nabi, mangko 30 nan ka kito tarimo. A nan ka kito tarimo tu, Tuanku, nan partamo, sallallahu alaihi bi asyara salawat. Nyo baleh di Tuhan basalawaik ka awak sabanyak 10 kali lo. Yang kaduo, wa hutta anhu asyara sayyiat. Allah gugurkan dosa-dosa awak. Lai ado amak jo apak nan badoso siko ko? Ado di siko ko ndak bapunyo doso? Nyo kan ado lo urang, Tuanku, awak ndak ado badoso, Tuanku, samanjak pusek mulai bakarek, samanjak kini ko iduang mulai barang, ano, samanjak awak kini ko bangok ko, alun ado awak badoso doh lai. Ya. Ado nan mangaku di siko ndak punyo doso? Kito memiliki dosa, berbagai macam doso itu. Ado doso gadang, ado doso ketek. Kalau doso gadang tu yo agak barek tu Tuhan kamampunan. Tapi kalau doso ketek, insya Allah capek tu nyo tu. Ya, Mak? Doso gadang tu, Tuanku, banyak. Kadang-kadang nyo lah balaki, tapi nyo balaki lo ciek lai. Ah, tu badoso tu. Kadang-kadang kan banyak tu zaman kini urang selingkuh tu. Ndak selingkuh secara takah ko doh, secara nyata ko doh, selingkuh di dalam media sosial. Ado mak tu mambuek takah tu? Tapi kalau ibu-ibu di siko, kalau ambo caliak ko, ha, ko ndak ado ko doh lai. Kalau paham bana awak jo media sosial, tiak, anu je nyo, paham mancaliak-caliak je nyo ndak. Tapi ndak mangarati, iyo kurang awak tu nyo tu. Kalau mangarati, ancak tu. Di basyukur amak jo apak, nan ma nan ndak paham jo media sosial, ancak tu. Kalau lah paham lo lah amak jo media sosial tu, ah, mungkin gak tiang buah abih hari di TikTok je awak nyo ko. Lai pandai amak main TikTok tu? Cubo lo lah sakali-sakali. Ha, ya. Ah, tu. Yang katigo adolah wa rufi'a lahu asyara darajat. Allah angkek darajat awak ka langik katujuah. Lai amuah awak diangkek di Tuhan darajat awak ka langik katujuah? Lai amuah awak basamo Nabi Muhammad nanti masuak ka sarugo? Yo bana lai. Ah, mudah-mudahan termasuk awak orang yang dimuliakan Allah nanti di hari kiamat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu jo apak yang dimuliakan Allah. Sabalum kaji ditaruihan, ambo minta maaf kapado kito nan basamo, talantuang bakeh ka naiak, tasingguang bakeh ka turun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga. Namonyo manusia basipaik kilaf jo kilapaik, lain lubuak, lain ikannyo, lain padang, lain ilalang, singkokkan pintu, kanakkan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu ibu jo apak. Lai amuah awak mambari maafkan ambo tu, ha? Alhamdulillah. Jan diagiah ambo adas kamari ndak? Jan diagiah ambo doso kamari ndak? Kok ka mancari doso ambo kamari, manga jauah na ambo mancari doso kamari. Cak lah di kampuang ambo je lai. Kampuang ambo di Nagari Singgalang, Tanah Datar, samo kabupatennyo Batusangka. Dakek Kota Padang Panjang, mangaji di Sintuak ko ah. Di tampek Buya Sidi Azwar atau Buya Sintuak. Di situ ambo pengukuhan galar tuanku. Jadi jan diagiah doso ambo kamari ndak? Ah, kalau ka mancari doso, ah, manga jauah-jauah bana. Cak lah di kampuang ambo je lai, Mak, banyak doso sinan. Ya, Mak, ya? Alah, ibaraik oto, Mak, jo apak, oto ka barangkek lai, wah. Nan ma nan duduak nan tempang-tempang, nan ma nan makuak-kuak tangguang, kok takuaik di ambo gas, beko talantuang kapalo awak, kini nyalangan incek mato awak dulu lah nyalang. Yo bana lah nyalang. Sabab mangaji jo ambo ko ndak ado payah doh, Mak. Nan ma nan ka duduak, duduaklah. Nan ma nan ka maunjua, maunjualah. Jan katuik lo kaki awak, maunjua je lah. Nan ma nan ka basanda, basandalah. Nan ma nan ka maotak, maotaklah. Nan ma nan ka lalok, laloklah. Tapi kawan jan dibaok. Awak je lalok surang. Nan ma kawan nan jago, tolong bisiakan ka talingo kawan awak nan lalok tu, ambo tunjuakan doa e pado pagi kini ko, tapi jan tunjuak-tunjuak lo ka urang. Doa tu, Tuanku. Kok ado kawan awak beko nan lalok tu, tolong bisiakan ka umpuan talingo e, latakan tangan awak tu di umpuan talingo e, baco, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Jan acok bana baco e, sakali-sakali je baco. Go beko tiok sabanta innalillah, tiok sabanta innalillah, beko berang e. Manga ibuk ko, ko manga etek ko, ko manga uni ko, ko awak alun mati doh lai, alah innalillah je baco. Yo, bo? Ah, di nan ma nan ka fokus, kito fokus. Sabab ambo sabanta mangajinyo, Mak. Ambo ndak lamo-lamo doh, beko di ma sudah salasai awak. Lah sapakaik awak tu? Di ma sudah salasai kito beko. Bismillahirrahmanirrahim. Tema wirid kito pado pagi kini ko adolah baa caro kito, yaitunyo mensyukuri nikmat Allah. Baa caro awak kini tu menjadi pribadi yang sederhana dan urang lai pandai basyukur kapado Allah. Yo, Mak? Banyak urang zaman kini ko, Mak, ndak pandai bersyukur kapado Allah. Kadang saketek pitih e nyo maupek-upek juo, banyak pitih e nyo maupek-upek juo, lah mangkilek rumah e nyo maupek-upek juo, kadang kini ko uda e lah elok ka e nyo maupek-upek juo. Ado di siko ko amak nan paupek bana ka uda awak ndak? Ko kadang ado lo tu lah diagiahnyo di uda e pitih, ndak pandai mintak tarimo kasih ka e doh. Ado lo urang mangadu ka awak tu, Ngku, awak lai punyo urang rumah, Ngku, tapi urang rumah awak ko satiok awak agiah pitih, Ngku, baiak ketek maupun gadang, ndak ado raso basyukur juo taraso dek awak doh, Ngku. Ndak pandai nyo mintak tarimo kasih ko ka e doh, Ngku, kecek ka awak. Tu awak sabuik ka e, aja saketek kini ko urang rumah apak tu, urang rumah uda tu, sampaian kaji ko ka e, kecek awak. Alhamdulillah, basobok lo ambo jo nyo patang ni, kecek ko, alhamdulillah, kini lah pandai nyo mintak tarimo kasih, Ngku, kecek. Jadi, kalau amak jo apak, tolong awak pandai mintak tarimo kasih. Partamo sakali kapado uda awak. Ya ndak? Sabab uda awak tu lah latiah sipitih dek awak tu mah tu. Lai basyukur awak dapek uda. Ko kadang ado lo urang manyasa bana awak manikah jo uda mah. Awak kok tahu takah ko, awak cari urang nan lai pandai sumbayang ko mah. Sangkan uda ko lai pandai sumbayang ko, ah. Ah, maupek-upek juo, ndak buliah kito maupek-upek. Tolong kito menghargai hal-hal yang kecil tu, Bu. Yo, Bu. Apalagi ibu-ibu kini ko dapek bantuan dak? Iyo, dapek bantuan awak. Tolong kito hargai bantuan yang kecil tu, Bu. Nyo mulai dari nan ketek, beko kito manggadang dek tu, Bu. Contoh takah ambo ko, Bu, ah, biasonyo ambo tampil dakwah ko, Bu, mulai dari nan ketek-ketek dulu. Ado ibu-ibu kini ko agak baduo urang sampai juo kaji. Ado ibu-ibu agak batigo urang sampai juo kaji. Ketek, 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 lamo-lamo bisa gadang tu, Bu. Baitu pulo dengan nan disampaikan, apo tadi tu, wali nagari yang mewakili kito tadi tu, ha. Gunakan harta. Dapek bantuan, awak pandai-pandai awak mengelola bantuan tu, Bu. Kok patuik ka dibangun usaho, dibangun usaho ketek-ketek. Kok kadang-kadang lah dibantu nyo dek urang, ah, mintak tambah, baa ko, baa ko, saketek ko bana. Tu si anu tu, ah, kadang dapek dek awak, awak sangenek bana nyo. Ah, tu lah maupek-upek awak namonyo tu, Bu. Ado ibu di siko kan nan hobi takah tu ndak? Kok kadang-kadang apabilo tibo bantuan tu, ah, samba langsuang batuka jo samba randang langsuang. Ah, biasonyo samba e ko samba no je nyo, agoh samba e tahu, kadang tempe, kadang lauak bada samba e. Kiro e dek bantuan tibo nyo tuka langsuang samba e jo kalio langsuang. Nyo tuka samba e jo dendeng, ndak? Ah, di amak-amak ndak ka marasa puas kito hidup takah itu doh, Mak. Bia awak kini ko hidup sederhana, Mak, insya Allah hati kito tentram, nyaman dan damai. Yo, Bu? Lai amuah ibu mandapekkan ketenteraman hati tu? Baa caro mandapekkan ketenteraman hati tu, Tuanku? Banyak-banyak awak kini ko maingek Allah dan selalu kito bersifat qanaah atau merasa cukup. Saketek dapek razaki, alhamdulillah, alhamdulillah. Banyak dapek razaki, alhamdulillah. Banyak-banyak. Kadang-kadang ado razaki ko banyak, kadang ado razaki ko saketek, tu tergantung kito mensyukuri, Mak. Yo, Bu. Ko kadang-kadang urang lah puluahan tahun dapek bantuan ko, ah, lah kayo lo, anyo ndak yo amuah kalua dari kartu anu tu doh, kartu bantuan tu doh. Lamak na dek bantuan tu. Dek, hati-hati ibu-ibu, dek. Itu akan dipertanggungjawabkan nanti di mahkamah Allah. Bialah awak, Bu, kalau lah yakin, awak rasonyo lah maraso cukup, awak rasonyo nan diberikan Allah, bantuan ko tadi, rasonyo indak paguno bana doh, taraso doh lai, ah, tolong kito agiahan ka urang nan lai, nan ma urang ko, yaitunyo ndak mampu. Ah, ko baru mantap kito, Mak. Baru mantap kito, Bu. Pitih ko ndak ka sadang-sadang doh, Bu. Picayolah, liek kini, Bu, tu. Banyak na pitih awak kini ko ndak ka sadang doh, dapek-dapek na pitih doh kini ko ka 1 juta ko, ah, bara lah ka rancaknyo pitih 2 juta ko ndak. Lah dapek lo pitih 2 juta, ah, bara ka rancaknyo lo 3 juta ko ndak. Lah dapek lo 5 juta, ah, bara ka rancak lo 10 juta ko ndak. Dapek ameh sameh, bara ka rancaknyo lo ameh ko ka duo ameh ko, ah. Dapek lo ameh ko limo ameh di lie, ah, bara ka rancak lo kini ko ka 10 ameh, ah. Aku iyolah. Dak kaman, iyo, Mak. Lai, eh. Alhamdulillah. Nyo lai, nyo dak lai di muncuang je doh, Mak, ah. Dak angguak-angguak balam je doh. Iyo bana lai. Ko baru kito marasa cukup atas pambarian Allah. Iyo, Mak. Di kampuang ambo banyak takah tu tajadi kini, Mak. Lah rancak rumah, eh. Lah batingkek lo rumah, eh. A nan bantuan ko taruih juo. Kadang anak kecek tetangga tu, caliaklah paja kolera tu, ah. Baa ko paja kolera kecek ibu, iyo, caliaklah rumah, eh. Kadang ladang kalua juo tu. Padi masak jaguang mupiah, iyo, tiok bulan tu. A nan bantuan taruih juo. Caliaklah, ko awak nan bansaik nan mularek ko, ah, ndak bapikia tu doh tu. Adi nan takah ko ayo marusak hati ko, Mak. Hati nan nyo bae ko, Mak. Kalau takah ko nan ado di, nan dapek di kito ko, ko lah hati nan dibae ko, Mak. Dak kan pernah kito marasakan nikmat kebahagiaan tu doh, Mak. Amak-amak jo apak-apak, ingin awak bahagia di ateh dunia, ingin bahagia awak nanti di kampuang akhirat, ingin awak kini ko sansaro di ateh dunia, atau kini ko sansaro di akhirat, ma nan awak piliah? Bahagia di ateh dunia, salamaik nanti di kampuang akhirat. Ah, tolong wak ikuti alurnya. Tolong kito contoh sifat Nabi Muhammad. Tu masih sesuai dengan ayat nan ambo baco tadi dalam surah Al-Ahzab ayat 21. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Demi sungguh ada di dalam diri Rasulullah itu, ibu jo apak, contoh atau suri tauladan yang baik. Kito lai mangaku umaik Nabi Muhammad ko? Lai mangaku awak sabagai umaik Nabi Muhammad? Ado nan mangaku siko sabagai umaik iblis ndak? Umaik setan ado siko? Kan lai mangaku kito sabagai umaik Nabi Muhammad? Tolong kito contoh sifat-sifat Nabi Muhammad. Ah, sifat Nabi Muhammad tu, tuanku, sifat Nabi Muhammad ko urangnyo adolah nyo lemah lembut. Mangicek ndak ado kasa-kasa doh. Kalau ibu-ibu di siko ko lai hobi awak mangicek kasa-kasa tu. Ko kadang ado lu urang ko, Bu, lah mangicek nyo mangko ka maloyo kalang urang. Sabalum nyo mangicek ndak ado maloyo kalang urang doh. Lah mangicek nyo mangko maloyo kalang urang lai. A nan dapek dek ko tu, tuanku, a ko nan mati kocik dapek dek ko. Nyo kan ado duo tu, nan mati kocik ciek, mati ko bungo ciek. Kalau mati ko bungo, wak ko dapek dek awak, ali caruik je di muncuang awak ko kalua, hati urang sanang dek awak tu. Tapi kalau mati kocik tu dapek dek awak, ah, lai rancak kecek awak, ah, buruak kecek urang tu mah. Di ati-ati, Bu, nan ma nan dapek mati kocik di siko ko lah babayo ko. Ado nan dapek mati kocik di siko? Iyolah mangicek nyo mako ka mutah urang. Sabalum nyo mangicek, ndak ado ati urang sakik doh. Ah, tu mangkonyo mak jo apak Nabi Muhammad tu lintalahum, lemah lembut, ndak pernah mangicek kasa-kasa ka urang ko doh. Lemah lembut. Yo, Bu. Ndak pernah kasa-kasa mangicek doh, Bu. Apalagi kaum ibu-ibu, ndak buliah awak kasa-kasa mangicek ka uda awak doh. Ko kadang-kadang mangicek ka uda, lah diagiahnyo di uda pitih, bara uda agiah namuah ko. Caliaklah di uda, kini lah banyak nan ka dibali. Iko dibali, iko dibali, iko dibali. Kalau ndak uda je lah ka pasa kecek. Ah, bia awak di rumah. Ah, basuruah lu uda ka pasa. Ah, ya la ilaha illallah. Di siko ndak ado tu doh tu. Yo, di Sinana tu ado tu. Ah, ya. Ah, di ati-ati, Ibu jo Apak. Lemah lembut awak, yo, Bu. Ciek lai lemah lembut ko ndak sekedar ka suami je awak lemah lembut doh, Bu. Ka urang banyak lemah lembut lo. Setelah tu ka anak awak, anak awak ndak buliah dikasa-kasaan doh. Ko kadang sudahnyo baranak, ah, nan kecek anaknyo ka inyo, "Kama lah pi talingo ang," kecek. Sedangkan talingo dipacik ko, ah, "Kama pi talingo ang," kecek. Kadang ado lo nan manyasa dapek anak tu. Ado lo urang manyasa dapek anak. Iyo anak antu ang ko mah kecek. Iyo anak baruak, ado keceknyo anak baruak. Berarti induak, eh? Adin, Bu. Nyo, perkataan itu adalah doa. Contoh ibu kini lah mampu ndak? Ko ambo sabuikan bana ka ibu jo apak, ibu kan lah mampu. Ah, ditanyonyo kini ko dek urang ka awak, Bu, andaikan ibu kini ko istirahat dulu untuak manarimo bantuan ko, baa kiro-kiro, Bu? Ah, nan kecek awak, awak iduik awak mularaik taruihnyo. Iduik awak kadang-kadang pas nyo awak buntuang bana dapek takaro awak alun namuah kalua doh lai, iduik awak pas-pas je. Ah, tu lah doa awak tu pas-pas takatuak sabuik. Iduik awak mularaik tu lah doa awak baco tu mah, iduik mularaik tu. Tapi jawaban awak takah ko dak baa doh, Bu. Kalau memang takah tu kecek ibu, ah, tu baa lai. Nan ambo kini ko kok takah tu pandangan ibu, nan ibu caliak diri ambo kini ko alah agak jaya, alah agak iduik ekonomi ambo nampak di ibu. Ya, kalau memang itu nan nampak di ibu, alhamdulillah, dak baa dek ambo doh, dengan ikhlas hati, dengan senang hati. Ah, baru mantap ibu-ibu tu mah. Tu doa tu, Bu. Apabilo lafaz dari muncuang awak ko tadi ndak ado maraso sanang, ndak maraso pueh jo awak doh, tu lah doa awak tu. Kan ado lo urang tu lah mampu, alunnyo doh lai, lo mampu doh lai. Pitih ndak ado. Satiok urang mangecek ndak ado pitih je taruih. Ndak ado pitih, sadangkan pitih banyak ko di bawah kasua. Ndak ado pitih je satiok urang mangecek. Ndak ado pitih doh Ngku, ndak ado pitih doh. Beko yo bana diambiak pitih awak di Tuhan beko. Yo, Bu. Ah, jadi, kalau alah raso mampu awak, Bu, ndak baa doh, ndak baa istirahat doh, ko kaji ambo sampaikan ka ibu ko mah. Sabab kalau ndak ambo sampaikan, takah ko, Bu, ambo lo butang, Bu. Tapi kalau lai amuah awak mandanga kaji ungku ko, insya Allah salamaik dunia akhirat. Lai amuah awak mandanga kaji ungku ko. Bukan ado lo urang tu lah disampainyo di ungku ko, kajinyo malawan lo ka ungku tu beko sudah tu lai. Kolera ungku ko mah. Ndak ungku ko doh, ado ndak ungku tu nyo tu. Kalau ndak ungku tu ado racun tu mah. Ha, ungku lah nan nyo racun. Ah, di hati-hati amak jo apak deh. Yo, Bu. Ah, usahokan, hargai hal-hal yang kecil. Setelah tu, cek lai, jan bacito-cito nah awak manjadi urang kayo, Bu. Kalau lah bacito-cito awak manjadi urang kayo, kalau ndak ka dikayoan Tuhan, indak ero, Bu. Lai ado ibu mancaliak tukang angkek di pasa? Lai, ma banyak karajo tukang angkek daripado urang punyo barang. Banyak karajo urang tukang angkek, ma nan latiah karajo, eh. Urang tukang angkek tu, Bu, paluah bisuak bakaluan kini dek awak tu. Paluah bisuak bakaluan kini, urang tukang angkek tu. Pi batanyo ambo kacik ibu jo apak, ma nan banyak pitih urang tukang angkek ataupun ko urang punyo barang? Kan banyak pitih urang punyo barang, ma nan paliang latiah karajo, eh? Ma nan sambuah pitih, eh? Kalau ukurannyo, kalau kito caliak pitih urang tukang angkek nan banyak dak? Sabab karajonyo tabik paluah kalua, eh. Urang punyo barang manuang-manuang je takah ko nyo, bajontai-jontai je takah ko nyo. Basambia basiu-siu. Ah, pitih masuak, eh, dak? Ah, tu kalau urang nan ka dikayoan Tuhan tu, Bu. Sabantanyo, Bu. Kalau mamandang karajo awak kayo ko, Bu, ah, mungkin urang tukang angkek tu sambuah pitih dek awak tu. Di ibu-ibu, ado nan bacito-cito di siko ko manjadi urang kayo gadang bana? Jan babaso-baso lo, mangecek jujur aja lah. Ado di siko ko nan bacito-cito manjadi urang kayo gadang? Dak paralu nah maka jadi kayo gadang tu, doh, buah hati je lah manjadi kayo lah awak ko, bahati ko ah. Wah, hati ulih tantu di ibu ko. Kalau lah kayo hati ko, Bu, insya Allah damai je dunia ko nyo, Bu. Mancaliak urang kini ko dapek nikmat, ati awak sanang aja. Ko kadang ado lo urang tu, tetangganyo mah nan mambali kulkas, inyo nan kadinginan di rumah. Baa ibu mangaretek-ngaretek ko, Bu, ayo mah tetangga awak bali kulkas, ah, dingin awak rumah, ah. Tetangganyo nan mambali Honda Vario, ah, tensi nan naiak. Ah, pareso ka rumah ibu bidan. "Assalamualaikum, Ibu Bidan." "Waalaikumsalam." "Cubo cek tensi ambo ko, Ibu Bidan, nah." Tu diceknyo dek Ibu Bidan tensi amak ko. Kiro tensi amak ko 200. Tu takanyak, tacangang Ibu Bidan. "Baa ko capek bana tensi ibu naiak ko? Biasonyo ibu ka bu pareso, ni lah 200 je." "Ah, masalah Bidan, tetangga ambo mambali Honda Vario." Ah, ko yo lah agak damam ko ibu bapak takah iko. Yo, Bu. Kadang-kadang tetangganyo nan mandapek minantu tuangku, kolesterol nan naiak. Kan ado lo tu. Ah, pareso lo kolesterol. Ah, bakicik basalah-salah je kambiang. Awak ngku mangko kolesterol ko, ngku dek banyak makan gulai kambiang dong ngku ko mah. Biasonyo ndak ado kolesterol ko dong ngku, dek sajak makan gulai kambiang mangko dapek ambo kolesterol. Emangnyo a masalahnyo jo kambiang? Sabab kambiang tu ngku manganduang kolesterol. Ambo sabuik nah ka ibu jo apak pado pagi kini ko, ah, kambiang tu ndak ado manganduang kolesterol doh. Nan nyo kanduang di kambiang tu adolah anak kambiang. Iko saketek-saketek kolesterol kambiang nan batuduah. Kambiang nan basalahan. Ah, yo, Bu. Lai amuah ibu segar badan awak? Lai amuah ati awak tu bersih? Ah, tolong kito perhatikan diri awak ko tadi. A nan ado dalam diri awak, a nikmat yang Allah berikan kapado awak, itulah yang terbaik untuk awak. Jan sampai kito adolah maupek-upek. Kalau lah maupek-upek awak, mak, kato Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran surek, yaitunyo, "Bismillahirrahmanirrahim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika kamu lai namuah mensyukuri nikmatku, kato Allah, nikmat tersebut ambo tambah. Kok saketek lah pitih awak, ambo agiah keberkahan, kato Tuhan. Ya ndak? Biasonyo kini ko suami awak kini ko buruak, ambo tampanan, kecek Tuhan. Ya, biasonyo awak kini ko, anak awak cilako ka awak, ambo buek saulah, kato Tuhan. Tambah di Tuhan keberkahan ko tadi. Tapi ingek amak jo apak, apabilo kito kufur jo nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, ingek, "Inna azabi lasyadid." Sesungguhnya azabku sangat pedih. Lai amuah amak kanai azab bisuak dek Tuhan? Bako batujuah urang je. Amuah kanai azab di Tuhan? Yo bisa kito caliak contoh, Buk. Urang ndak marasa cukup je iduik di ateh dunia ko, Buk. Nan ka bahagia bana di ateh dunia ndak ado doh. Cayolah ka ambo. Kadang dapek razaki, dapek pagi ilang patang. Ya ndak? Dapek patang ilang pagi. Dapek pagi ilang patang, dapek patang ilang pagi. A kuncinyo tu, tuanku, a nan ndak ado dapek dek tu, tuanku. Keberkahan tu ndak dapek dek doh. Jadi, kalau amak ingin mandapekkan keberkahan, usahokanlah lidah awak ko banyak-banyak malafazkan makna syukur, banyak-banyak mengucapkan syukur, ndak sekadar di muncuang aja deh, Mak, ah. Mak, ndak sekadar muncuang aja doh, ah. Jo hati awak, jo ka parangai-parangai awak langsuang. Baiak bi qauli maupun bi fi'li, ah, tolong kito kerjakan. Mudah-mudahan kito akan mencapaikan sukses muda, cemerlang nanti di hari tua. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yo, Mak. Lah ngantuak, Mak? Alah. Lai nampak dek amak ambo lai? Bara nampak dek amak ambo, ciek duo? Ah, ciek ya. Kecek ambo ko lah duo lo nampak dek awak ambo, Mak. Ah, tu lah anu mato awak tu lah berkunang-kunang. Yo, Buk? Lah. Lai talok dek amak mandanga lai? Sampai jam bara talok dek awak ko mandanga? Lai talok dek awak kini ko mandanga sampai jam 11? Lai talok dek awak mandanga sampai jam 12? Di ambo ndak talok mangicek doh. Awak ka mandanga je nyo, ya. Ka mangicek ambo. Alah, lai talok dek awak manunggu sampai jam 1? Ah, tunggulah, ambo pulang lai. Yo kan manunggu nyo, Mak. Lah, jadi, bulang baliak, tanda kito sebagai manusia atau hamba yang bersyukur, menjadi pribadi yang sederhana, tolong kito hargai hal-hal yang kecil ko, Buk, deh. Hal-hal yang kecil ko, kan banyak hal yang kecil ko, Buk, deh. Tolongnyo awak dek urang, usahokan maminta tarimo kasih. Usahoan taruih tu. Saketek diagiah urang, tarimo kasih, Buk. Banyak diagiah urang, tarimo kasih, Buk. Banyak lo diagiah urang, ciek lai, tarimo kasih, Pak. Banyak-banyak minta tarimo kasih tu. Insya Allah ditambah dek Tuhan, Buk. Nan kaduo adolah, jan sampai kito mamandang status awak. Jan sampai kito bacito-cito bana manjadi urang kayo, manjadi urang sederhana je lah. Yo, Buk? Buk, ado sabuah carito dek awak. Kalau amuah awak mandanga carito, tolong madok ka muko sadolahan, eh. Ambo caritoan ka awak saketek. Lah. Mangko ambo sabuik nah ka awak kaji ko, Buk, ado di dalam sejarah. Dalam sejarah ado di dalam suatu kampuang tu urang bansaik. Nyo kalau urang bansaik tu, Buk, ndak banyak pitih e doh. Kalau di kampuang ambo urang bansaik tu, Buk, ndak banyak pitih e doh. Saketek pitih e. Tapi kalau urang kayo di kampuang ambo tu, Buk, banyak pitih e. Kalau di siko baa? Samo baa ko? Oh, samo di siko. Sabab di kampuang ambo nan ambo sabuikan ko. Nah, jadi ado di sabuah kampuang tu urang bansaik ado di sinan, urang kayo ado lo di situ tu. Jadi nan urang kayo ko dek pitih e banyak, tu urang ko anu je dek nyo. Urang ko nyo parintahkan je nyo. Nyo kan ado lo urang tu, kalau urang kayo ko kan kicek nyo ka lamak di siparuik je nah. Kalau urang lah banyak pitih tu, cubolah caliak dah urang banyak pitih tu, kicek nyo ko kadang-kadang nan ka lamak dek nyo. Ndak bisa nyo menghargai urang lah. Itu tidak boleh kito seperti itu. Andaikan awak manjadi urang kayo nanti, jan sampai tutur bahasa awak ko kasa ka urang. Jan sampai manyakiti ati urang. Sabab marpati batalua ijau jatuah ka lantai pacah balah, luko ati bukan dek pisau, tapi dek kalatiak ujuang lidah. Dek gara-gara lidah awak ko, Mak, bisa urang taibo ati ko, Mak. Amak kalau sering mambuek ati urang ibo, tunggu je lah nan ka dapek dek awak. Sabab doa nan paling mustajab tu dalam kitab Mukhtarul Hadis, da'watu mazlum, doa orang yang teraniaya. Samalang-malang untuang adolah urang nan maniayo, samujua-mujua untuang adolah urang nan kanai aniayo. Andaikan urang nan kanai aniayo tu mandoa ka Tuhan, Bu, dak ado doanyo go diambek di Tuhan go, langsuang ka langik katujuah, langsuang doa ko tadi. Jadi, Ibu, andaikan harta awak banyak, jan ka lamak di siparuik awak je mangecek ka urang, dak? Nan urang kan dak ka mamintak ka awak doh. Ado urang mamintak ka awak, ndak? Oh, kadang-kadang dek inyo lah banyak pitih, dek pangkek tinggi, urang ko data je dek sadolah nyo. Tu ndak ado adab kito namo takah tu doh, Bu. Jadi, ambo sabaliak carito tadi baliak, di kampuang ko kan ado urang kayo. Jadi, urang kayo ko takuik mati. Jadi, kalau urang kayo ko, Pak, takuik mati, Pak. Urang kayo ko takuik lo mati dek awak ko. Ibu-ibu di siko ko, jo apak-apak ado nan takuik mati? Apo lo nan ka ditakuikan mati? Kalau takuik mati, jan iduik. Ko kadang iduik amuah mati takuik. Mati takuik ah. Ayalah, sakik lo nampak dek awak takah ko. Nyo mati tu, Bu, murah je zaman kini dek awaknyo. Dak paralu bana dipelajari-pelajari mati tu doh, mati otomatis namo e. Dak paralu pelajari, langsuang mati. Kadang elok je ibu kini kan e. Dapek kaba beko patang ari, basobok jo ambo di pasa buak luang ko. Iyo, ndak ngku mangaji di Masjid Nurul Iman Palembayan tadi tu, anu, pagi. Iyo, lai dapek kaba ngku. Apo tu, Bu? Ibu nan basanda di tonggak tu lah dulu, kecek. Jan caliak lo ibu nan basanda di tonggak tu, beko iyo lah beko. Go contoh aja, go contoh. Baa tu, Bu, iyo ndak patuik doh tuanku, iyo ndak patuik. Baa ndak patuik, masa iyo pagi tadi mangaji juo, baso samo jo awak baru bagalak-galak juo, awak baru bako sore lah mati je nyo tuanku. Ndak patuik tu doh tuanku, iyo ndak patuik. Cubo tanyo ka ibu-ibu jo apak-apak, patuik tu apo indak? Nyo bagalak-galak kini ko, ko ha. Mati e sore beko, patuik apo indak? Patuik apo indak? Boleh-boleh saja tu nyo tu. Baa ndak boleh-boleh saja e, galak e kini, mati e beko sore. Boleh-boleh saja, Bu. Nyo yang tidak boleh-boleh saja tu baa dek awak, mati e kini nampak dek awak nyo bagalak-galak beko sore. Ah, tu yang ndak patuik tu, tu. Ambo nan ndak lo talok di ambo mangaji tu, tu antu ka diagiah caramah. Ah, dialah awak pai je lah, Bu, nak. Ah, tu. Ko nan namonyo maninggal ko, Bu. Caliaklah di ibu bencana zaman kini ko dek awak. Tu mangkonyo awak kana-kana diri awak. Yo, Bu. Murah sangaik mati ko kini nyo, Bu. Yo, murah. Tapi bedanyo, Bu, badahulu bakudian. Baa badahulu bakudiannyo, tuanku, kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati. Ambo nan laki-laki jo apak-apak ko kudian. Kadang ambo jo apak-apak ko bana nan kudian dibuek dek Tuhan, ibu-ibu dahulu. Tu beda artinyo tu. Kan baa awak dah. Awak dahulu maninggal, tuanku kudian. Kalau ndak tuanku kudian, awak dahulu. Lah, nan jaleh sasampai aja, Mak. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Apabilo ajal kito sampai, bilanganlah sudah, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang. Di sikolah terputus segala cita-cita, musnah, yaitunyo segala angan-angan. Tangan lah balipek di ateh dado, mayik lah tabujua di tangah rumah. Urang nan banyak mangucapkan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sasungguahnyo kami ini milik-Mu, ya Allah, dan kepada-Mulah tempat kami kembali. Yo, Bu? Oh, iyo, eh. Ah, tu. Lah, badahulu bakudian. Lai ado ibu mandanga petatah petitih dari guru-guru awak? Petatah petitih dari guru-guru kito tu, tuanku? Hari patang mantari turun awan ibarat merah sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka padang pakuburan, tagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang. Mairiang mado kiblat, diapik papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai ibu bapak di siko ko, nasi lah manjadi bubua ko mah, ndak bisa dikambalikan manjadi nasi doh lai. Lai amuah nasi manjadi bubua ko dikambalikan manjadi nasi baliak? Lai amuah, tapi kacai lai. Iyo, bo? Ah, tu mangkonyo sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian ndak ado baguno doh lai. Jadi, ibu-ibu, tolong awak perhatikan, tolong awak kini ko mancontoh atau mansuri tauladin, nani, mansuri tauladin, yaitunyo sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, saketek lai, Bu, sabalum Bu sudah, Bu sejarahan carito ko saketek. Di kampuang ko kan ado urang kayo tadi. Dek takuik mati, dikumpuanyo lah urang di kampuang ko. Wahai penduduk-penduduk yang ado di Palambayan ko, yang ado di Tombok ko, tolong bakumpua kini ko awak di surau, karano ado sapatah kato atau kini ko nan harus ambo bicarakan. Bakumpualah ibu-ibu takah model ko kini. Yo takah model ko kini lah sanonyo bakumpua. Lah bakumpua anak kicek, ado di siko ko nan namuah mangawanan ambo nanti dalam kubua. Nan kicek urang kayo ko, tu takuik urang. Mangawan dalam kubua baa ko? Iyo, andaikan ambo maninggal nanti, masuak ambo ka dalam kubua, lai amuah ado nan talok di siko ko untuak mangawanan dalam kubua ko? Tu takuik urang. Kalau di buek lai talok tu? Ado ambo dak lo talok tu. Aneh kecek urang ko tadi. Tu bapikia-pikia urang. Kiro dalam kampuang tu, Bu, ado urang paliang bansaik ciek. Dek ka bansaik anyo, Bu, ciek kapak nan nyo punyo nyo. A nan nyo punyo? Ciek kapak. Jadi kapak, Bu, dinyo kegunaannyo, Bu, untuk memenuhi kebutuhan keluarga. Kadang disuruah urang nyo kini ko untuak manabang kayu, dapek pitih, pitih ko lah nyo paian untuak kebutuhan anak-anaknyo sekolah, untuak yaitunyo istrinyo balanjo. Jadi nan urang ko tadi tapikia deh, andaikan ambo kini ko namuah mangawanan apak ko, mangawanan ibuk ko nanti dalam kubua, a nan ka dapek di ambo tu batanyo nyo lo nyo. Nyo jawek, "Pak, Buk," tanyo ciek. Nan kato ibuk jo apak tadi nyo baduo, Buk. Nan tanyo ibuk jo apak tadi pakaro sia namuah mangawanan dalam kubua. Kan iyo model tu? Iyo. Andaikan ambo siap manganemani apak dalam kubua, kalau lah mati apak ambo kawanan dalam kubua, a nan ka dapek di ambo. Nyo jawek lah duo urang ko tadi, ambo agiah kekayaan ambo sebagian untuak inyo. Kalau awak lai amuah, awak iduik mularaik, pitih ndak banyak doh, iduik awak kini ko yo bana dapek untuak makan bana nyo. Tu ado urang takah tu ka awak, lai amuah awak kini ko mangawanannyo dalam kubua, dapek lo harta kekayaannyo saparo, lai amuah? Cubo lo. Awak ndak amuah je, beko kalau ado tu amuah kecek awak lai tu. Amuah. Sabana e lah. Saparo kekayaan dapek ah. Bisa rumah awak ancak dek. Bisa kini kuda awak batuka-tuka dek. Tapi urang ko tadi, Bu, amuah lo kuaik ati e. Ambo amuah, tapi ndak ka dapek hadiah ambo. Ambo agiah kekayaan saparo ka e. Jadi lah babuek kesepakatan. Kironyo singkek aja urang kayo ko, Bu, mati e. Kiro lah sampai aja, Bu, namuah nyo iduik dalam mati lah. Ibu-ibu, kalau lah sampai aja awak, lai amuah awak iduik lai? Ndak, kalau lah sampai aja awak, lai amuah awak iduik? Kalau alun sampai aja awak, lai amuah mati? Kan indak, ambo na buah kalau lah sampai aja ambo, ambo ndak amuah iduik doh lai. Kalau alun sampai aja ambo, Bu, ambo ndak akan amuah mati doh. Jadi urang kayo ko tadi, ajalnyo sampai bilangan sudah, meninggal dunia, masuak ka dalam kubua. Kironyo urang nan punyo kapak ko lah bersedia lo untuak mangawanan mayik ko dalam kubua. Lah babuek lo rumah ketek ciek dalam kubua tu, Bu, untuak mangawanan si mayik ko. Lah masuak mayik ko ka dalam kubua, lah diapik papan nan sahalai, lah tatagak mizan nan duo, lah manjalek julang itam, doa dibaco pangabisan. Kiro e urang kayo nan maningga ko tadi lah masuak kubua, nan urang bansaik ko tukang kawanan dalam kubua. Berapa minit kemudian, tibolah urang itam baduo urang. Urang itam ko, Bu, mamacik cambuk dari narako. Jadi, pandangan urang nan baduo ko, Bu, tinggi itam lo lai tu, Bu. Sudah itam, buruak lah bantuak lai tu, Bu. Ah, jadi urang itam ko tadi pai ka tampek si mayik ko tadi. Tapi nan matonyo ko tadi, Bu, ndak ka si mayik ko doh, ka urang nan punyo kapak ko. Ah, nan kecek urang punyo kapak ko, ko baa ko ganjia lah ko nan mati urang kayo ko, ah. Baa ko pandangan e ka ambo ko, nan kecek urang bansaik ko, nan punyo kapak ko. Kiro e lamo-lamo mandakek, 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 tibo di tampek urang punyo kapak ko, Bu, ndak si mayik ko nan nyo tanyo di malaikat doh. Kironyo urang nan gadang baduo tibo ko, malaikat Mungkar dan Nangkir. Ah, tu nan ka mananyo ibu-ibu bisuak nanti dalam kubua tu. Di, lah siap, Bu, tu? Lah siap? Ah, siap-siap lah. Tibo ka tampek urang bansaik ko, a nan kecek malaikat Mungkar Nangkir ko, "Man rabbuka? Siapa namamu? Man rabbuka? Siapa Tuhanmu?" "Allah." "Wa man nabiyuka? Siapa nabimu?" "Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Wa man qiblatuka? Kama arah kiblat engkau? Wa man dinuka? Agamo engkau?" Anyo tanyolah di itu nyo di malaikat ko taruih. Lah sampai ditanyo di malaikat, a nan kecek malaikat ko kapado urang bansaik ko tadi, "A yang engkau miliki hidup di atas dunia?" "Nan ambo miliki, wahai nyo kai, adolah kapak ciek je," nyo. A nan kecek urang bansaik ko, "Nan ambo miliki ciek kapak nyo kai." Jadi, nak urang nan punyo kapak ko urang Minang lo kiro e. Jadi kan kalau urang Minang ko kan namonyo simpel je nyo. Ado namo anaknyo kini ko Febrianto, panggilan si Pep. Ado namo anaknyo kini ko Septia, panggilan Sep. Kan urang awak, urang Minang ko kan disimpel-simpel nyo namo urang, ndak? Bana ka capek sudah je. Ah, ko banyo kan ndak malaikat dah barakai kecek. Nan ambo punyo ciek nyo kai adolah kapak. Kama je kapak ko bapagunoan? Kapak ko ambo pagunoan adolah untuak mamenuhi kebutuhan keluarga ambo. Untuak apo je tu? Untuak manabang kayu. Kayu sia kau tabang? Kayu urang. Baa ko sampai kayu urang? Iyo, ambo disuruah dek urang. Tu mangko ambo tabang. Jadi kapak ko tadi jo pitih a dapek dek engkau? Jo pitih jarih payah ambo lo kai. Jo pitih jarih payah. Yo, di ma kau karajo jarih payah, eh? Ciek kapak 1000 pertanyaan. Ciek kapak tu, Bu, ah. Apalagi ibu-ibu ko, ha, jilbab mancak-ancak, ah. Ah, jilbab berbagai macam warna, ya. Ko ditanyo di malaikat bisuak ko, Bu. Dari ma Bu dapek jilbab? Dari ma Ibu dapek sepatu tinggi tumik patang? Dari ma Ibu dapek reben baru nan babali di Batabuik di Piaman patang? Ah, tu batanyo di Ibu tu, Bu. Ko kan banyak macam jilbab Ibu ko, ha. Ado nan merah, ado nan pink, ado nan ungu, berbagai macam. Batanyo ko, Bu. Jadi, pagunoan pakaian awak ko untuak baibadah ka Tuhan, deh. Kok ado pakaian awak nan di rumah nan rancak-rancak tu, ah, pagunoan untuak sumbayang. Ko kadang pakaian nan rancaknyo untuak pi balek deh nyo, untuak pi kondangan. Tapi kalau pi untuak sumbayang, pakai pakaian nan buruak je pakai, eh. Nan anu je, nan baa namo e ko, nan ndak ancak je. Nyo pakaian ko ancak nyo, tapi nan labiah ancak kito baok pakaian ko untuak baibadah. Kok ado pakaian ibu nan ancak-ancak tu rumah, baok bisuak lai deh. Hah? Dibaok pakaian nan rancak tu bukan dibaok sajo dipakai. Dibaok untuak baibadah, untuak solat. Ko kadang-kadang karuduangnyo atau kini ko tilakuannyo nan rancak-rancak nan bantuak ragi sapasan tu nyo tingga rumah. Kan ado tu ragi sapasan kan, ragi baju e tu, tilakuang tu, gunoan tu untuak baibadah ka Tuhan. Yo, Bu? Ah, tu lah. Tu ditanyonyo di malaikat taruih. Tabik paluah urang bansaik ko ditanyo, yo, Bu. Sampai tabik paluah kiro e, tibo di hari H-nyo atau kini ko nyo sabulan dimintaknyo mangawanan dalam kiro e 15 hari baru mambana urang bansaik ko ndak talok deh doh. Ndak talok dek ambo doh, tapi nyo dapek hadiah juo. Lah batapuak-tapuak tangan urang di lua. Alhamdulillah, telah barasil, yaitunyo urang bansaik nan punyo kapak ciek. Lah barasil nyo mangawanan mayik dalam kubua. Kini nyo diagiah, yaitunyo hadiah. Diagiahnyo seperti saparampek harta kekayaan urang kayo ko. Tamanuang jo urang kayo, urang bansaik ko. A nan kecek, Pak, ko harato saparampek untuak Apak, bueklah untuak rumah, bangunlah kini ko, a nan ka Apak balian, ko ka Apak balian untuak kendaraan, balianlah. A nan kecek urang bansaik ko, ndak, di ambo ndak harato ko doh. Sadangkan ciek kapak je nan ambo punyo baru 1000 tanyo malaikat. Apolagi banyak lo nan ambo tarimo ko, bara agak ti pertanyaan nan ka ambo hadang nanti. Bialah indak, bia cukuik kapak ko ciek je ambo paliaro. Jadi, ciek kapak nan nyo punyo dek urang bansaik ko, Bu, 1000 pertanyaan malaikat. Konon kok awak amak jo apak, lah bara salamo ko harato nan ado dek awak, itu akan dipertanggungjawabkan nanti di mahkamah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu jo apak, tolonglah kito renungan deh. Baok kaji urang tukang kapak ko tibo rumah deh. Bapa taruih tukang kapak, tukang kapak, tukang kapak. Tu beko batanyo uda awak tibo rumah, "A kaji tuanku tadi, Bu?" "Tukang kapak," nah. Tu beko batanyo lo urang tibo di pasa, "Bu, a nan babali, Bu?" "Tukang kapak." Adi ko caritonyo dari guru-guru lo ambo dapek, ibu jo apak, mungkin carito ko mungkin sahih, jadi tolong awak ambil hikmah. Mudah-mudahan ibu jo apak akan mendapatkan ketenteraman hati dan ketenteraman jiwa apabilo kito lai marasa cukup atas pemberian Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, sabalum kaji ambo tutuik, amak jo apak, tu lah dulu nan dapek ambo sampaikan tu nyo tu. Mudah-mudahan amak jo apak di takana yo dek awak iduik ka mati, dunia ka baakhirat ko. Yo tu. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naiakkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong. Salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo, wah, tolong ambo pulang. Yo, Bu? Tapi kalau buruak panyampaian ambo ko, campakan capek. Kalau ado nan buruak, campakan capek. Baa caro manyampaknyo, tuanku? Beko tibo rumah kalian lubang ciek. Campakan nan buruak tu ka dalam lubang, tingga nan rancak. Oh, tuanku, ndak amuah tacampak nan buruak tu doh, tuanku. Baa caro manyampaknyo lai, tuanku? Ambo tunjuakan caro manyampaknyo ciek lai. Baa caro e? Pagadang lubang tu saketek lai. Lah gadang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuakkan lubang tu lai. Insya Allah, ilang sadoalahnyo tu, ibu jo apak. Jadi, itulah dulu, mudah-mudahan berkah bagi ambo nan manyampaikan, berkah bagi ibu nan mandanga. Tolong kito contoh perilaku Nabi Muhammad, kito contoh yaitunyo sifat Nabi Muhammad. Baulang baliak kesimpulan kaji kito pado pagi kini ko adalah, tolong kito hargai hal-hal yang kecil. Setelah itu, jangan kito memikirkan kito manjadi urang kayo, ndak paralu bana kito pikia tu, Bu, nak. Nan katigo adalah kito bersifat, yaitunyo bersifat qanaah. Setelah tu, ciek lai banyak-banyak kito maminta tarimo kasih. Mudah-mudahan kito termasuk nanti orang yang beruntung di hadapan Allah dan beruntung nanti di hari kiamat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sekian dulu, mohon maaf atas segala kekurangan. Nasrun minallahi wa fathun qarib, wa basyiril mu'minin, ihdinas siratal mustaqim. Di lain waktu kito batamu baliak, mudah-mudahan, yaitunyo tetap bersama saya, Rahmat Daniel, Tuanku Labai Bagindo. Tunggu, yaitunyo, di episode selanjutnya setelah pesan-pesan berikut ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.